Pues aquí estoy y acabo de ver una preciosa. Así que bueno. Allá, veo una preciosa. Esa no, la otra ya. Uma. ¿Qué te llamas? Hola, Ubi. Hola, presentate a la cámara. Hola, yo soy Umi y acabo de ensuciarme mi pluma. No, Uma, qué asco. Uma, tú me enseñaste el valor. Tú eres mi perra, ven aquí. Qué gilipollas. Aquí me he caído como una gilipollas. Bueno, yo quería decirles que sí, hoy no estoy con mi amiga. Esa es la razón de por qué quería subir un video. Pero bueno, son cosas que pasan y eso, no como el mío. Espérate. Hola, yo soy Miki. Hola, soy Ryan. Me llamo Ryan. Es mi nombre, no lo sepan. Bueno, el gilipollas del Miki no quiere. Y la madre se ha muerto. Se ha ido y se lo ha dejado acá en buenas manos. Y también encontramos a otro gato que no sé dónde miércoles está. Pero lo encontramos tirado en la calle. Y nosotros fuimos, mami, te encontraremos. Mierda, la puse muy adelante. Pero ahí está. Pero bueno, lo encontramos tirado. Entonces yo le dije a mi mamá, mami, mira, hay un gatito que está bien, que lo tiraron. Entonces yo fui, me bajé del auto. Entonces estábamos por la ruta. Entonces yo fui, agarré, era chiquitita, una miniatura así. Pasó un amigo mío, me daba vergüenza de hablar. Entonces lo encontramos y decidí que lo teníamos acá y lo llamamos Mostaza. Era bonito, aunque menos tenía mucho miedo, lo sigue teniendo. Venga, pucho. Ay, qué lindo día para morirse. Qué lindo día para quemarse. Qué lindo día para barrer. Qué lindo día para no hacer nada. Putos. Adiós. Que les vaya bien. Que no se olviden. Dale like. Adiós.